Dziko la Malawi, malingana ndi malamulo oyendesera dziko lino amene ndi okhuza zandale, amafotokoza kunena kuti zipani zimene zakwanisa mulingo wa 10% pa zisankho za dziko zimene zachitika, ndikuti zikuchita qualify kulandira funding yochokera ku boma. Ndipo malingana ndi izi, ku dziko lino la Malawi, kuchokera mu teremu yangopita imene utsogoleri wake udalipo udali wa Dr Lazarus McCarthy Chakwera, zipani zimene zidakwanisa mlingowu zidalipo ziwiri. Ndipo zipanizi chidali chipani cha Malawi Congress Party, chimene mu nthawi chidali cholamula, komanso chipani cha Democratic Progressive Party, chimene mu nthawi imeneyo chidali chotsutsa. Ndipo kupyolera m'masankho amene achitika pa 16 September, kusatira zosatira za chisankho zimene zidaonetsa kuti chipani cha Democratic Progressive Party mosogozedwa ndi Professor Arthur Peter Mutharika ndicho chachita bwino pa masankhowa, zapezekanso kunena kuti mu teremu inoyi, imene ndi teremu yochoka 2025 kukafika mchaka cha 2030, zipani zimene zakwanisanso mulingo umenewu ndi zipani ziwiri. Tikufotokoza kunena kuti mulingo wa 10% kuchokera m'masankho amene achitika a dziko, zipani zimene zifikire mulingowu zimakhala ndi mwayi opasidwa ndalama zimene amagwiritsa ntchito kuyendesera chipani. Ndipo mongokumbusana, pakati patakhalanso tikufotokoza za nkhani ina imene timanena kuti boma likufunsa kuzipani kuti zipereke ndondomeko ya momwe ndalama zimene adapasidwa zidayendera. Zimene tikukambazi ndi ndalama zake monga zimenezi zimene zipani zimaperekedwa. So nkhani ya msiku ya lero ndiyonena kuti zipani zimene ndi zazing'ono-zing'ono, kapena kuti zipani zimene sizidakwanise kufikira mlingo wa 10% umene umayenereza chipani kukhala nawo mu mndandanda wa zipani zimene zingamalandire funding kuchokera ku boma, zapereka debate imene yakufotokoza kunena kuti pokayamba Nyumba ya Malamulo pa 27 October pano, apempha kunena kuti pali chinthu china chimene aphungu akamakalowa mu Nyumba ya Malamulo akuyenereka akachiunike. Ndipo chinthucho afotokoza kunena kuti sikuyenera kunena kuti zipani zimene zingamapindule zizifika pa mlingo wa 10%. Ndipo asimikiza kunena kuti zisankho zitha kuchitika kambirimbiri, komano zipani zina zithabe osafikira pa mlingo wa 10%. Choncho iwo akupempha kunena kuti dongosolo limeneli likuyenereka lisinthidwe, ndi kuti payende ma measures ena amene achitise kuti zinthu zikhale fair, ndi kuti zipani zopindula kuchokera mu ndondomeko ya funding yochokera ku boma imene amagwiritsa ntchito kuti aziyendesera chipani ionekeno yofewerako, kuti zipani zina zikhalenso ndi mwayi. So mukulankhula kwa zipanizi, izo zimafotokoza kunena kuti ndalama ya funding padakali pano, malingana ndi momwe wakupemphera kunena kuti pakuyeneka pachite pass bill yonena kuti ndalama za funding zizipita ku chipani chilichonse, either chipani chimene ndi cholamula, kaya ndi chosusa, kaya ndi chachikulu, kaya ndi chaching'ono. Iwo akufotokoza kunena kuti zipani zikuyenereka zonse zizilandira funding, kamba kunena kuti onse they are fighting for the same democracy, komanso ndi zipani za dziko lake limodzi lomwelo. Adapitirizanso kunena kuti momwe zakhala zikukhalira m'mbuyomu, zakhala zikuonesa ngati kuti dziko lino ndi la zipani ziwiri, chipani cha MCP komanso Malawi Congress Party. Ndipo iwo adapitiriza kunena kuti malingana ndi momwe masankho apa 16 September adayendera, chipani cha Democratic Progressive Party ndi chimene chidatsogola ndi aphungu ochuluka kwambiri, ndipo pambuyo pake pamabwera independents, ma MP amene adayima ngati oyima paokha, ndi amene adasatira ndi nambala yochulukirapo pakutha pa nambala ya chipani cha Democratic Progressive Party. Komano malingana ndi momwe malamulo a dziko lino akuonesera, chipani chimene chachita qualify ndi chipani cha Malawi Congress Party pambuyo pa DPP, zimene zikuonesa kunena kuti a independent ndikuti mwayinso alibe. Ndipo amafotokoza kunena kuti ndalama za funding zikuyenera zipite kulikonse, kamba kunena kuti zipanizi zimaononga ndalama zochuluka, ndipo pamakhala ndalama zochuluka zimene iwo amagwiritsa ntchito kuti chipani chiyende, pamene zipani zinazi zikuyenda bwino chonchi chifukwa bomanso limalowererapo. Choncho akupempha kunena kuti malamulo asinthe, ndalama izipitira kwa aliyense. Polankhulapo akaswiri pa zandale amenewo ndi a Ernest Thindwa, afotokoza kunena kuti lamulo lomwe lilipoli silichita zinthu za fair, malo mwake zimachita sidelines and anthu ochepa mawu awo samvedwa chifukwa chino alibe influence iliyonse. Malo mwake zimapereka mpata Kuzipani zimene zili kale ndi influence, zimene ndi zamphamvu, kupangisa kuti zipani zina zisakhale ndi mawu kapena kuti they are voiceless. So iwo afotokoza kunena kuti ganizo loti ndalama ziziyenda mwa proportional ndi labwino kwambiri, kuti no zipani zizitha kutumikira anthu awo kupyolera ku funding yochokera kuboma. Komano polankhulaponso yemwenso ndikaswiri pa nkhani ya zandale amene a Wonderful Mkhutche anena kuti iwo achenjeza kunena kuti zimene zikukambidwazi ndizoti ndizothandiza, yes, komano zili ndi ma effect angapo, kunena kuti anthu ena atha kugwiritsa ntchito ngati njira yofuna kubera ndalama za dziko. Ndipo izi zipangisa kunena kuti anthu ena achite register zipani zawo zambirimbiri ndi ganizo lofuna kudya nawo ndalama za boma, kapena kuti muganizo lofuna kuba ndalama za boma. Ndipo izi zithawika mantha pa dziko lino kuti katangale sangathe, chifukwa kuti anthu ena azichita register zipani zimene cholinga chake chizikhala kunena kuti ngakhale tingaluze ife pa chisankho, komano tiziyembekezera ndalama za kuboma. Choncho ngati zingakhale choncho kuti no ganizo limene lingachite pasi, pakuyeneka payikidwe mfundo zoyikika, mfundo zothandizira kunena kuti ndalama zisakhale zikubedwa, chifukwa chona kuti iyi ndi njira ya simple imene zipani zina zingagwiritse ntchito ndi cholinga kuti awononge chuma cha boma. Lamulo limeneli limene limalola zipani kulandira nawo funding ya boma, imene akufotokoza kuti chipani chikachita reach at least 10% of national vote, and lamulo limene limatchedwa kuti section 40 gawo 2 la constitution ya dziko lino ya Malawi, limene limathandiziridwanso ndi section 21 imene amatchedwa kuti section 21 of the Political Parties Act ya mchaka chija cha 2018. So nkhani ndi imeneyo yonena kuti zipani zikudandaula, zipani zina, zipani monga UDF, UTM, PP, AFORD, PDP, Freedom Party, NDP, kunena kuti sizinachite reach the 10% imene imalola kulandira nawo funding. So choncho akudandaula kunena kuti boma limene kuti lisinthe malamulo amenewa, ndipo apempha kuti pamene parliament ikuyamba pa 27 pano, ndikuti aphungu akaonesese kuti lamulo limene laluunikanso, ndikuti no alole zipani zina kulandira nawo funding kuchokera ku boma. Timve maganizo anu zamomwe mwayimverera nkhani, ndikuti inu mukutipo chani. Ndipo ngati mwayikonda video, muchitenso like komanso subscribe kuti tithenso kupatsirani ena mwa videos amene tikhalukonzerani pano pa Sam Mavita YouTube channel. Bye.